Berean 17 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl nan rak dam ṭha ding kan beisei. Tuiṭum khalah thumkom Pathian thu runrelnak kan nei ding ih, himi hi thu harsa tla a si ih, cule himi kan pom hi minung fimnak ruang ih tuah copmi si lo, Bible Pathian ih in phuannak sang ruangah khan kan pommi si timi kha ka sim hmaisa duh ih, cule minung tampi cu a thu zong in kan pom ko nain ziang a si ti vek khalah kan ruat paih lem lo. Cule khan kan nitin nunnak lo le khan kan zumnak thu khalah khan khi a sai tuk lem lo ti vekin kha tansam men ngaihsak lo men tla kan um phah ṭheu ih, cu tuiṭum kan run lo hlawmmi nak thawn in kha Pathian nan duh sinnak ah le nan theih sinnak ah tla cang tla kan beisei ih, tuiṭum lawng si loin zarh li sung kan run rel ding ih, a bikin tuzan ah cun Trinity hi ziang a si timi a thutlangpi kha kan run rel ding ih, hmaizarh lamah khan kha tuzan kha malte cu kan rel ko ding nain hmaizarh khan kha Bible catlang pawl kha, ṭhumawknak pawl kha kan run rel ding ih, cule khan kawhhran san thuanthu khalah himi pawl hi ziangtin si an rak thei ih, cule khan zirhnak sual a phunphun kha tampi rak um thu kha kan run rel ding. Cumi pawl kha an rak zoh cio ding ka lo sawm. Asile Sia Solomon run sang sile tio. Thumkom Pathian kan ti tikah ziangmi bik kha kan sim duh timi kha tio. Definition maw, simfiangnak run tuahsak thei pei maw tio. Cule midang khan run bet cih. Si, Lai ṭong in hin hi thumkom Pathian ti hi kan theih lar bikmi ṭong fangah a cang ih tio, kan hman bikmi ṭong fangah a cang ih, amah cumi a ṭong fang lala khal kan sal tikah khin ralrin ṭulnak zawn a um ih, kan sim duhmi cu, kan biakmi cu Pathian pakhat a si ih, cucu Bible khal in simmi a si. Dan Peksalnak bung 6 cang 4 lam pawl, Rom bung 3 cang 30 lam pawl tio. Kan hmuhmi cu Pathian kan biakmi Pathian pakhat a si, ti a si. Sian cuih Pathian pakhat cu thumkom Pathian kan ti ih, cucu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian ti ih kan pommi a si. Ih thumkom kan ti ruangah tui ka ti zo veng Lai ṭong ah khan, khai Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian kha Pathian sinak a ṭhen a zarte ciar nei kan kom lawngah Pathian pakhat a famkim ti kha a si lem lo. Cumi kha kan run rel peh vivo ding ih, a tlangpi thu in thumkom Pathian ti kan ti tikah Pathian pakhat, cuih Pathian pakhat cu Pa, Fa, Thiang Thlarau ti ih kan biakmi Pathian a si ti kha Mirang in Trinity lo le Triune God timi cu a si. Ih mi tu ah, ih khai Pa, Fa, Thiang Thlarau sinak tete le an danglam awknak tete maw? Cumi kha cu kan run rel peh vivo ding ih, a thawknak ah thumkom Pathian timi cu cutin va si aw sehla tio. Pathian pakhat kan ti fawn tho ih, pathum in um kan ti tikah, a mi danglamnak kan tuahmi hi ziang a si timi run simfiang thei pei maw ti, Mirang si le cu essence, lo le being an ti, lo le nature an ti, ṭong an nei tam zet ih khami pathum le person timi kha an danglamter ih, cumi kha in run simfiang thei pei maw tio. Ci hi thumkom Pathian a si lo le, ih hrekkhat in thum thlak ti tla an kawh a si. Kan Lai ṭong in ziang ti kan hmang si khalah, ih simfiang tengteng ṭul tu tiah Sia Solomon in ih fiang zetin in sim zo ih, cumi thawi pehpar aw in, ih himi zawnte ah hin fiang zet ih kan theih ṭulmi ih tampi um ih, cumi lakah himi thumkom Pathian thu thawi pehpar aw in, ih run rel hmaisa ka duhmi cu Pathian pakhat a si ti kha Bible sungah fiangten in zirh ih, Pathian pakhat a si. Cule Bible sung thotho ah cuih Pathian pakhat cu mi pathum ah an um ti khal ih fiangten in zirh ih, cucu khal cu ih kan cohlan ciami si, kan theih fiang a ṭul. Cule a pathumnak ah cuih mi pathum pawl kha Pathian sinak ah pakhat an si ih, cule thuneihnak ah siseh, ziangtinkim ah bangrep an si, a niam sawn, a sang sawn an um lo ti khal ih kan hminsin pei. Cucu Bible in zirh dan si. Ih Bible sungta pawl cu tute Sia Richard ih a sim zo vekin ih hmaizarh net a zarh lamah a sangsang tein Bible sung ih khai thu pawl in zirhmi pawl kha a ṭhek sung siar in ih cipciar deuh in kan zoh tlang leh ding. Tuizan cu a thu lawng in ih kan rel lawk hmaisa ding ih, cumi ahcun ih Pathian pakhat kan timi cu Mirang in nature, ih nature a si lo le, tui Greek ahcun ousia ti kha si, essence. Pathian sinak muril ih cucu kha ih pakhat an sinak kan rel duhmi si. Pakhat an sinak, cui Pathian sinak kan timi ah khan pakhat an si, a dangdang si lo. Cunah Pathian pathum ti khalin ih kan ti thei lo. Cucu kha tui i an sinak i pakhat kan timi te si. Cui sinak pakhat kha mi pathum ah an um i, cucu khi person tiah kan kawhmi si. Latin ṭong ah cun persona ti si kha tawk i ra a si. Cucu kan Lai ṭong cun Pathian pakhat, sinak pakhat an nei thluh i, asinain a bang aw lomi mi dangdang pathum ah cuih Pathian pakhat ta cun an um ti kha, cucu kha kan rel duhmi si. A buaithlak zet i kannih hrangah cun i vun simfiang dan ding khal i a har zet i illustration dangdang khal an pe nain illustration kan pekmi khal khi i Pathian i sinak tarlangnak dingah khin cun an famkim lo tikah khin cu khal cu ka run rel duh lem lo ding i ti rualpi dang khan in run betsak hai sehla i sinak ah nature lo le essence kan timi ah pakhat an si, a dangdang an si lo. Asinain i mi person timi zawngin mi pathum an si. Cumi ti ahcun hrekkhat in ti ṭheu, Pathian pakhat kan zum le ti si, cule Trinity, thumkom, thumthlak Pathian kan zum le ti si cu a kal aw si hi pahnih tiah a ruattu an um ṭheu i an kal aw lo. Ziangahtile sinak pakhat an nei i cule sinak pathum an nei ti seh cu an kal aw ding. Asinain cuti si loin sinak kan timi, nature timi essence ah pakhat a si i Pathian pakhat a si. Asinain person kan timi ah mi pathum an si ruangah i a kal awmi an si lo i ti kha i vun thei nung la, cumi te cun in bawm ka zum i rualpi dang la dang cun run betsak sehla. Khami nature an timi ah, a si le khami pawl ah ziangmi attribute pawl kha an tel. Khami Pathian kha nature a sinak kan timi pawl kha an tel. Sia Zom i phit hlan ah khami Sia Thang Thang i simmi vun bet in ah, i kan theih feng thei ding beisei in ka vun ti kei cu maw, ka ti hnok sawn peng cu thei hlah. Mi sinak timi le mi kan ti ṭheu i, Mirang in cun what question, la le khawn cu who question ti kha maw? Lai ṭong in cun ziang. Thuṭhimnak kan pali kan um nain mi pakhat in ziang na si. Hiti kan nitin ṭong ah cun kan thleidang tuk lo nain a danglamnak cu mi pakhat in ziang na si in ti sehla minung ka si ka ti ding. Ziangahtile ramsa ka si lo cu, thingkung ka si lo cu, ziang na si in lo ti sehla Sia Richard khal in minung ka si. Tio, Sia Zom, Sia Thang Thang in minung ka si ti kha kan son dingmi si. Ziangahtile minung sinak ah pakhat kan si. Asinan zo na si in ti sehla cu ka hmin ka sim thlang ding, na hmin na sim thlang ding, mi pali kan si thlang. Aw, cumi kha thumkom Pathian i umtu dan kha simfiangnak ah hin a fiang bik ke maw ka ti. Ziang timi in Pathian pakhat a sinak kha a sut duh i, zo timi in pathum a sinak Pa, Fa, Thiang Thlarau kha a sut duh timi te kha, malte a fiang in bawm deuhnak ding pangah tin ka vun bet duhmi si sehla ti aw. A dang kha cu Sia Zom ka vun duh ke. Tu kha the nature deuh kha ti aw, in run sawn. Attribute pawl kha ti aw, Pathian i ṭha attribute pawl kha ziangmi pawl an si, a nature pawl a khan kha bawmtu dingah. Si. An ṭawm awk mi kan ti mai pei cu ti. Si, si, an ṭawm awk khawmmi. An ṭawm awk khawmmi ahcun kumkhuami an sinak kha kha thupi zat ziang ruangah ti le, neta tla kan run sim vivo ding i generation of the Son le ti the procession lo le, khimi generation ai ah khan, ziang ka ti ding, term dang ti, filiation te kha maw si ti, kha vek khal kha an hmang thotho i Fapa hrangah cun, Thlarau Thianghlim hrangah cun procession lawng si lo, spiration ti vek khal kha an hmang i, cumi kan run sinpiak khalah khan a ra leh ding i, cunah cun thupi zetmi cu kumkhuami an sinak kan ti mai pei. Cumi kha kumkhua in Fapa a si. Ti, cun Thlarau Thianghlim khal kha kumkhua in Pathian a si ruangah khan Thlarau a si. Ti, sersiamnak lawngah khan Fapa kha Fapa cang si lo. Ti, kumkhua rori in, cuang Pa a si ringring, kumkhua in Pa a si. Cumi kha kumkhua i Pa a si ding cun kumkhua i fa a neih ṭul. Cu a Fapa khal kha kumkhuami a si ci ṭul. Ti, cumi te tla kha a hleice in Pa le Fa ah hin kanmah ih minung thluak in a fiang bik ding. Thlarau hi cu malte kan vun fiang thei lo ding ih cu anih kha kumkhua ih Pa a si. Kumkhua ih Pa a si ding cun a Fapa khal kha kumkhua in Fapa a si ṭul. Cutikah cun thok, a Fapa sinak kha thok a um lo, thoknak a um lo. Minung ruahdan ti kan ṭongfang hman thei bik cun, curuangah kumkhuami an si ka ti duhnak kha si. Cumi te hrimhrim khal khan, cun an hnaṭuan lam a dangdang kha cu kan run rel leh ding ih ka run thai tum ih ka run thai hrih lo ih. Cu lo ah tu ih an mizia an sinak ah cun a thianghlim an sinak maw, a famkimmi an sinak, cun duhdawtnak khat an sinak, khai duhdawtnak tla kha thupi tuk ih, John in Pathian cu duhdawtnak a si, a ti. Pathian kha kumkhuami a si cun duhdawtnak kha kumkhuami a si ṭul. Lole duhdawttu kha kumkhuami a si ṭul. Ca duhdawttu kha kumkhuami a si cun a duhdawt dingmi kha kumkhua ih a um a ṭul. Ca hitei thumkom, ti thumthlak kan ti a maw, thumkom hi pathum, person pathum lakah khin duhdawtnak kha a um ti ai si. An exercise, ti an langter rero. Cuding cun Pa in kumkhua ih duhdawtnak, lole duhdawttu a sinak a langter ding cun a duhdawtmi ti Thlarau Thianghlim Pathian le Fapa Pathian khal kha an um a ṭul. Ti khazat te khan ka run duhtawk hrih ding ih. Cumi ah khan, Sia Zum Roi Hmai, khami kha thupi zet ih kumkhua Pa le kumkhua Fa. Augustine cun hitin a ti ih, kumkhua Pa le kumkhua Fa ih kumkhua ih a ummi duhdawtnak ruangah kumkhua Thlarau a um, tiah a ti. Cumi te kha, cun tui kan rel tikah khan person mi an sinak kan rel ruangah khan Pathian pakhat an sinak kan hngilh pang lo ding kha a poi zet. Ih Mirang in cun simplicity tla an ti ih, unity tla an ti ih, khai mi pathum kan timi kha Pathian timi a um ih cumi hngetek kha an si lo ti kha a poimawh zet. Ziangahtile kanmah mi vun ti lala, minung kan sinak thawn vun tahṭhim lala in kha Pathian kha vun neih pang a olte. Cun Bible khalah tui ti vekin a cang tete pawl cu kan rel leh ding a neta ah Bible ih Pathian a run phuan lonak ṭongkam kha minung ṭongkam hmanmi a si tikah khan Pathian sinak za ah za a sim thei lonak zon a um ti tla kan thei a ṭul. Curuangah ngaitu khal in kan simmi cin kha in rak ngaisak ding ih kan sim lomi kha in rak theihsak lo ding khalah a poi zet ti kha maw, ngaidan kan thiamnak ding hrangah malte vun bet ta sila ti ralrinnak ah. Ka, aw, net deuh tlai run peh le cu theih nan pakhat te tui ka vun bet duh duak cu, Pathian sinak timi pawl ziangkim ti thei an sinak, cule khuitawk hmun khal ih um an sinak pawl, cuihsin ziangtik hman ih thleng aw dah lo an sinak pawl, cule tui duhdawtnak kan timi pawl, cuihsin dingfelnak kan timi pawl, khi pawl hmuahhmuah khi Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim in khai sinak pawl hmuahhmuah kha bangrep in an nei thluh. Cule khi pawl khi an zate an kom awk thluh lawngah khan Pathian sinak ah a famkim ti zawng kha si lo. Kha pawl kha famkim in bangrep in khai Pathian timi a kan ṭhen theih lo ih a si ciomi an si ti te kha kan hminsin ring ding. Tu tiah Sia Salom in divine simplicity timi te a sal ih ti, khimi te kha khavek ih a phat phat ih a ṭhen a seu ih um an si lo in Pathian sinak muril kan timi ah khan ṭhen theih lo ih si cio thluh an si. Duhdawtnak, dingfelnak timi le cuihsin Pathian ih diknak, taknak kan timi pawl khi khuimi a sang sawn, cuihsin khuimi a niam sawn, Pathian sinak ah khuimi a tum deuh, a te deuh ti vek ih kan ruah thei dingmi khal a si lo ih, cule kan ṭhen theih khal a si lo. Ti te kha pakhat te ka run bet duh. Ka run lo sut hai leh ding ih, an peh tla ti divine relationship kha, Sia Salom lo sak lo. Ti cumi hlan te pakhat te kha ka run peh duh ve ih, mi tu ah kan sim ih, sinak kha pei cuti nature timi le kei cu minung ka van ti mai cuti nung a sinak vun cang mai tu sinak kha kan rel i, mi tu ah khan ka Sia Thangthang run rel i thianhlimnak, kumkhua um an sinak, thlarau an sinak pawl hmuahhmuah kha an ṭawm awk thluhmi si. Khami sung ihsin minung person cu cangvaitu kha si. Nature sinak khan cangvai loin Pathian nih mi biak plan a tuah, mi a rundam timi pawl kha person ihsin rung act mi si. Na tuk i ṭhen cu thei lo nain danglamnak an nei timi te kha maw? Mi tu ah khan kha ka run rel fiang duh ta. Cun khan kha mi na rel la ka vun pe ding. Oh. Si, si, si. Oh, poi lo, sen na ṭheh zong na ṭheh maw ka ti, na ṭheh le ka ti. Na ṭheh maw, na ṭheh le ka ti. Na vun rel lai ah. Cun ah khin i pakhat te Sia San a run rel ruang keimah cun i ta ka rel leh pei maw ka ti nain kan sim sual cia cu si lo nain ralrin ṭul zet pakhat cia a si ti le i khai Pathian i sinak pakhat i an ṭawm awk thluh ruangah pumkhat an si ruangah khan cangvaihnak khal khi i Pa Pathian i a tuahmi kha Fapa i a tuahmi khal si, Pathian sinak ah maw? Cuih sin Thlarau Thianghlim a tuahmi khal si. Cucu khi sersiamnak ah khin Pa lawng a sersiam lo, Fapa khal a sersiam, Thlarau Thianghlim khal a sersiam ti kha kan thei. Cuvek cin an cangvaihnak hmuahhmuah khi i, iang si, Fapa in Fapa a si, minung sinak a lak hnu i khai humanity a cangvaihnak si lo mi, a Pathian sinak a cangvaihnak hmuahhmuah kha cu Pa khal a, Pa thawi ṭhen thei lo an si. Thlarau Thianghlim khal in Pathian a sinak a cangvaihnak kha Pa le Fapa thawn ṭhen thei lo an si ti kan hminsin ding. I cumi ah cun hitin kan rel ṭheu i a sual cu si lo. Nan theological term in hitin an ko ṭheu i ti, i appropriation an ti. Ṭhimnak ah kan sim ṭheumi cu i Pa cu sersiamtu a si, lo le plan tuahtu a si. Cule Fapa cu in tlentu a si. Cule Thlarau Thianghlim cu kha in tlennak kha apply tuahtu le in ti thianghlimtu a si ti hin kan ti ṭheu i a sual maw ti le sual lo a dik. Asinain ṭhimnak ah Pa cu sersiamtu, plantu kan ti lo ten Fapa cu sersiamtu si lo, plantu a si lo tiah kan ti si ahcun a dik lo. Cule Fapa kha in tlentu a si tiah kan ti, Pa cu in tlentu si lo tiah kan ti si ahcun a dik lo. I khami te khi sinan khai an cangvaihnak cio kha Bible sung khalah in ngansak i ruangah Fapa cu in tlentu a si, Thlarau Thianghlim cu in ti thianghlimtu a si, i in cencilhtu a si tiah kan ti tikah, Pa Pathian cun in cencilh lo, Fapa cun in cencilh lo tiah kan ti lo ahcun khai mi pathum a simi Pa le Fapa Thlarau Thianghlim hnaṭuan kha anmah ah khan kan rel sila poi lo nain khati kan rel tikah a poimi cu a si ti le ṭhimnak ah Fapa cu rundamnak in tuahsak, in tlentu a si tiah kan ti lo, Pa cu in tlentu a si lo ti zong i kan ti si le a dik nawn lo ka tinak maw kan theithiam ding ka zum. I cumi te khi Pathian pakhat an sinak ah khai Pathian sinak i an cangvaihnak hmuahhmuah kha ṭhen theih lo. I hmun khat ringring an si. Pathian sinak an cangvaihnak hmuahhmuah ka tinak maw? Mah lawngte kan ṭhen theimi cu Jesuh Khrih kha i Pa khal i a tuah lomi, Thlarau Thianghlim khal i a tuah lomi i minung sinak additional nature a lak ruang khai minung a sinak i additional nature i a tuahmi lawng kha te cu Pathian sinak kan timi essence pumkhat i an ṭawm awkmi a si nawn lo ruah cu lawngte a dang maw? I cucu lawngte cu i kan thleidan thiam dingah sisehla rualpi in fiang deuh in in run betsak leh pei ṭul le. Na rel duh cun in run rem ka dik lo le tiah thu harsa si tikah khan kha an zaten thil sersiamnak kha an tel i in tlennak kha an tel nain appropriate ti tikah khan kha anmah le an ṭuanvo zongah hleice deuh hi pa kan von pek men ti deuhnak si bik ka som tio an ṭuanvo deuh kha. Curuah khan kha yang pe na tuk tel lo ro ti kan von ṭhen si le kha kan ṭhen suak ti duhnak sawn si. Amah i an hleicetnak zawn tiah khan kha appropriate Khatin kan ti. Aw, aw. Kan pe ti duhnak sawn si. Cumi kha kan theithiam cu le khan kha au ṭhia cun paisan pi lawng dang tiang hman tel lo pi ti vekin kha na tuk i kha kan ṭhen bang si le kha yang ka pei an pumkhat sinak kha kan ṭhen na tuk thei ti. Mirang in inseparable operation tiah an ti i ṭhenṭhek theih lomi Pathian hnaṭuan ti, thumkom Pathian hnaṭuan tiah an ti. Amah hiti i theih feng lonak le confusion ka vun ti kei cu maw? A vung um ṭheunak cu Cathianghlim ngan a si khalah khin i thukam hlun ah khin na tuk in Fapa le Thlarau thu khi hmuh khi a si tuk lo. Cumi kha phuanlangnak a rung feng fel vivo tikah khan kan vun thei fiang vivo ka ti pei cu maw a rak tel ve nak. Cumi kha hiti i a rak lang hnan deuh i ngan hmaisa deuhtu an sinak zawn tete kha theithiam lo in a, tui Sia Thangthang run ti vekin nat tuk ih kan ṭhen thluh le khon cu a dik nawn lo ti kha si bik ko lo sawn ti aw. Asile, in run pehsak lo lo la khami, asile, Pathian pakhat a si, cumi sungah person, a minung sinak cu pathum in um kan ti fawn ih, asile, khami pathum lakah ziangtin so distinction danglamnak kan tuah ding timi kha, culo asile cun kha ziang ka ti pei, modalism an ti, Pathian cu hmaikawl hruh vekin u auṭhia cun pa nih a rung lang ih, cu ṭheh hnuah fapa san ah cun khatin fapa vek a rung ti vek kha feh sual ol tiah khan kha an vun danglamnak kha distinction an tuah dan kha tiin run sim fiang te bel tiah si salom nih kha. Si, modalism tu na run timi kha, kan Laimi lak khalah, kan theih fiang tuk ruang ih rak pom hrim kha si lo in a, kan theih fiang lo lam ruang rak pom tla kan tam ding ih ti aw. Cumi khi, tui mi tui tuan deuh ih ka vun sim vekin, thukam hlun ah pa a lang hnan tam a. Cutikah thukam hlun san ah cun a pa in a lang ih, cule thukam thar ah fapa in a rung, a thleng aw ih kan ti men kei cu maw? Tui kan san ah cun, kawhhran san ah cun thlarau vekin a rung lang. Ti kha modalism ih pom dan a si ih, cumi kha cu hmaisa bik ah, a dik lo kan ti ke cu maw? Ziangahtile, a dang tampi cu neta tla kan rel leh ding nain, Jesuh Khrih tihnimnak ah Pa, Fa, Thiang Thlarau voikhat lang ih an lang thluh tikah, khami kha cu Bible bungcang par thum khal in a si thei deuh lo kan ti pei cu ti. Amah lawngte khai Pa, Fa, Thiang Thlarau, Pathian sinak ah bangrep, tui ti vek thianghlimnak, dingfelnak, ziangtinkim bangrep si in ziangtin so an danglam ti le an danglamnak um sun cu kumkhua ih an pehzom awknak, Mirang cun relation ti, an pehzom awknak parah khan an bang aw lomi si. Ih Pa kan ti tikah Pa ih Pa a sinak cu Fapa a um ruangah a si. Cui Fapa cu kumkhua in Pa ih hnen ihsin, mitui, Mirang ṭong kan ti vekin generate lo le generation ti. Himi hi Lai ṭong vun ṭong le khon khi neih sual pang a olte, ziangahtile Pa ihsi in a hrin vun ti ding sila kanmah ih minung nau neih hrin vek ah khan kan neih lala ding tikah cun a dik nawn lo lala ding. Cumi kha Pa ihsin, Pa ih hnen ihsin kumkhua in a ra, a ra ti lawng khal a ngah lo. Hi a ti kumkhua in a ti la ṭul. A ra ti lawng kan ti si le khon cu um thawknak nei ah a cang lala ding. Si, si. Curuangah kumkhua ihsin Pa ih hnen ihsi ih rami a si. Ti ih kan ti le khon khi a fuh deuh ding tiah ka ruat. Si, si. Cun kha Ka salom pakhat na vun peh hlan ah, khimi na vun relmi fiang sin dingin ka run lo, a lailak te ka run lo thlak ding maw? Khai khimi an pehtlaih awknak generate timi ṭongfang kha Thuthlung Thar kan siar tikah John bung 3nak ah Pathian in a fapa neihsun timi, begotten timi, fapa neihsun timi ṭongfang si kha kha, begotten ti ruangah tuah tinak a si lo ti, ti kha, kha kha in vun rel peh bet sak awla kan fiang sinnak ding hrangah. Instead, in vun bawm leh cia uhla thu harsa si tikah maw? Si KJV ah khan begotten timi kha a hmang ih a neta translation pawl an run hmang nawn lo ih. Tu tiang khalah begotten timi khi Mirang scholar lakah tla cun an hmang lai thotho ih. Cumi ṭongfang te begotten timi ṭongfang khi Pa Pathian le Fapa Pathian karlak ih hman theimi ṭongfang, anmah hrang karlak ih hmanmi ṭongfang te a si, tiah ti a theih. Ziangahtile tui kan ti zo na ve, minung karlak ah cun khi giving birth ti vek kan hmang cu ti, begotten timi ṭongfang kan hmang nawn lo. Cumi kha in run betsak leh awla a ṭul a si le. Cucu Pa ih Pa a sinak le Fapa ih Fapa a sinak a si. Cule Pa le Fapa hnen ihsi in Thlarau Thianghlim kha thlah a si. Proceed tla an ti, ti Mirang cun mitu te khalah an run sim zo ih. Cucu simfiang dan hi za bang a thluh cio lo nain a tlangpi thu in kan kaikhawm theimi cu thuṭhimnak ah tui Michael Reeve ih sim dan te hi ka uar zet ih, kumkhua ih Pa le Fapa karlak ih a ummi duhdawtnak thawi a rung luang liammi kan ti pei cu maw? Cumi kha khai Pa le Fapa karlak ih a ummi duhdawtnak kha ti a si lo maw? Kan ralrin zet a ṭul. Pa le Fapa karlak ih a ummi duhdawtnak ruang ih a rung suakmi kha, kha kha Thlarau Thianghlim a si tiah khan sim dan khal a um thotho. Amah lawngte ha kumkhua ih eternal procession te kumkhua ih a rung suakmi ti kha kan theih lala poimawh lo le khon cu umthawknak a nei lala thei. An zaten umthawknak nei lo. Kumkhua ihsin Pa ih Pa sinak Mirang cun unbegotten an ti te. Fapa si le begotten. Thlarau Thianghlim a si le khon cu khai Pa le Fapa hnen ihsi a rung suakmi ti khan ka ti ringawt, suak ti khan ka ti men, a dik ciah lo men thei nain Lai ṭawng ih vun sim a cek ci deng khi ka vun hmuh lo tikah khin midang rualpi khal in run bawm uhla. Cumi kha an pehzom awknak thawi danglamnak te kha khai Pa, Fa, Thiang Thlarau ih kan thleidan theinak le a danglamnak te kha a si ti kha va si aw si lan bet sak uhla ti. An run bet rak ruat sung ta lo ti aw, teti ka run lo khan ve ta ding ih kha systematic theology ka zir hmaisa kha an zir ve cu maw? Ziang bik zawn ah si an danglamnak si ding ti kha an run zir ih tu tawk ka rualpi pawl cu an thei ding ual lo in kha an pehtlaih awknak lawngah khan kha si aw ti cu kha khan kha ka minung lam ruahnak cun ai, a hi lo maw kha ka rak ti. Sim duh sawmmi cu tuan ih ka rel zo bantukin Christian pawl ih hi vei kan pommi cu kannih cu revelate Pathian phuanlangnak ruangah si. Cu a si kan dungthla scripture, doctrine of scripture kan sim hmaisanak kha minung ih reason in kan thawk hmaisa ta lo. Reason in kan hawl hmuhmi cu Pathian in himi hi sia sung rel bantukin, thla cam sak bantukin kha a phuanlang awk ruangah khan kha kannih khal cu a phuanlang awk um sunmi kha ziangtin si sullam nei kan ret khawm ning timi kha kan tumtah sawnmi si. Curuangah khan kha neh hnu khal siseh, himi pawl kha tu ah ta rel an hiar tuk nain super ten ṭau ih kan rundamnak pawl ah ziangtin si a rung lang ning timi pawl kha nitin nun khal si mawi zetin rung lang leh ding ruangah khan kha tu na rak ngai khan a fiang tuk lo ta le kha thil timi cu fiang ci a thei lo ih ngai tam rero tu ruah tam ṭul ih kha make sense leh ding ih cu ka van bet ta ding ih si. An danglam awknak bik cu an pehtlaih awknak ah si. Pa ih hnen ihsi Fa kha a ra ih eternal e ti vekin maw, eternal generation kumkhua tin kha a ra suakmi si. Cu ṭhen Pa le Fapa hnen ihsin Thlarau Thianghlim kha a ra. Khami reverse kha dik nawn lo. Fapa hnen ihsin Pa a ra lo maw, cu kha reverse thei lo. Khami an pehtlaih awknak kha kir sal thei lo. Cu khan kha Pa hnen lawng Fapa kha a ra. Fapa hnen in Pa a ra lo maw, cumi kha khati kumkhua an pehtlaih awknak kha an danglamnak distinction an mi si. Timi te kha ka run bet ta duh. Bible bung cang pakhat te, Jesuh Khrih a suah thuhla kan siar ṭheumi kha, Maika bung 5 cang 2 ah khin, Fapa Jesuh Khrih Pa hnen ihsin kumkhuami a sinak ti khami kha an hmanmi cu, bung 5 cang 2nak a cemnetnak te ka run siar ding ih, amai thoknak cu hlanlaipi ihsin, catuan ihsin a si ti kha si. Cu a thoknak, cuih a thoknak cu catuan kha si. Cu minung ṭong rengreng in kan theih theinak dingah khan, tio, a tir in ti vek kha kan theih thei sang bik kha si. Cun amah Jesuh Pathian thuhla ah cu anih cu catuan in um zo kan ti kha. Ti khami kha vek kha, khai ṭongfang te kha a thupi zetmi a si ih, anmah Mirang Bible ah cun going forth ti kha a si. Kha kha mitui kan rel reromi proceeds ti vek pawl kha a si timi te kha sisehla. Cun, mitui, Trinity thuhla ah khan ka thinlung rung lang zetmi cu Daan Peksalnak bung 29, cang 29 ah Sia Richard ih run simmi bawmtu ih ka thinlung a ra suakmi si. Thuthup cu ti si. Jehovah kan Pathian ta a si. Hi daan thu hmuahhmuah kan tuahnak dingah phuanlangmi pawl hi kumkhua in kanmah le kan tefa pawl ta an si, ti si. Cunah cun phuanlangmi lawng kha kanmai ta a si, kan neih zat si. Cuih phuanlangmi cu zindang zawng rel le Bible ih in record sakmi Trinity thu khal hi Bible ih in phuanlan sakmi zat hi theihfeng kan tum ding. Cumi kha si kan ṭuanvo. Bible leng kan sim tum cun a ngal lo. Bible ih simmi zat kha kan sim ding. Nan voi tampi cu Bible kan buaipi lo tikah Bible ih in sim fiang cingin kan thei lo, lo le kan thei sual thei. Curuangah khan si Bible in sim zat te kha thei in, cu hmanah Pathian a si ih ruangah khan kan thei thluh cawk lo ding tiin ramri tuah cia in, kan ziang si kan Bible khal cu kan siar cu a ṭul ti, kan theih thluh cawk lo dingmi Pathian ih sinak a si ve timi te kha. Culo ahcun minung sinak thawn olh zengin mitu ih ti vekin thukham hlun ah Pa, thukham thar ah Fapa, cun cu ṭheh hnuah Thlarau Thianghlim timi langternak ah khan ka tlangval lai ah, nupi ka neih ve te cun pasal ka si. Ti aw, cun fa ka neih ri cin ah pa ka si. Tiin kha ti, minung pakhat ka sinak kha cumi, cumi, cumi tiin a dotdot ih ṭhen men, keimah thotho ti vek kha a si lo timi te kha. Ti cu a Bible in simzat kha fiang zetin tampi a um, midang dang an si, anmah le mah khal an biak awknak, cun thukham hlun lam khalin kan timi ṭongfang pawl ti, let us, sersiamnak khalah siseh, cuṭheh le Isaiah a kawhnak pawl khalah siseh ti, kan ruat tlang pei uh, lo le ti kha kan thlah ding tiah pawl ti, kan hrangah zo si feh ding tiah tam zet Bible ummi kha ti vekin Bible cu an rel ṭheu ih progressive revelation a sinak zawn a um ih nuam tetein a fiang vivo, a fiang vivo ih cutiin thukham thar ah khin a fiang cuang ih, cutiin thukham thar hmanah Paul san kan vung fiang tikah cun ti Korin kuat khat, sorry, kuat hnih bung 13 cang 14 lam ih, thluasuah a peknak pawl khalah khin fiang zetin kan run hmu vivo. Tite kha, ka thinlung ah a rung suakmi te. Siazawmi tute ih progressive revelation timi ṭongfang a hmanmi te kha a run sim nain tawite run bet ka duh ih, kan fiang lo pangah ti kannih hi Bible ṭong kan kai tikah kan thiam ruangah si lo nain Mirang ṭong kan hmang phah ṭheu ih umdan ciang si ti le Pathian in kan hnen ih phuanlawknak in pek tikah khan vei le khat ah tam zetin ih famkim zetin a phuang lang lo ih, Thuthung Hlun kan siar tikah khin ih Pathian ih a phuanlawknak cu Pa a sinak khi hleice in ih Thuthung Hlun kan siar tikah kan hmu Semtirnak sung khalah. Sia Thlarau Thianghlim khal a lang ko nain Semtirnak bung khatnak lawng siar in, Pathian ih thumkom Pathian a si ti kha ih Ziang si, a thlam cun a rak lang ko nain kan theih thei mai ci si lo. Cucu kha progressive revelation timi cu a rung feh vingvo ih Matthai a rung thlen tikah khai Pathian pakhat lawng a ummi kha minung pathum, mi pathum an umnak kha a rung fiang ih cule John sunglam kan vun siar tik Jesuh keimah ka feh hnuah cun ih Thlarau Thianghlim ka run thlah ding tiah a simmi pawl khin fiang sinin Pathian ih phuanlawknak kha a run langter ti kha ih, tui progressive revelation timi a rel duhmi te a si ti. Ih cunah cun hleikhat in tui thumkom Pathian kan timi Trinity hi riahsiat thlak zetin thupi a ruat lem lo evangelical lo le conservative vek ih a ruattu lak khalah khin kan um ih, ih ṭhimnak ah ziang vekin ih hrekkhat an ruat ti si le cu, baptisma hi hnimphum in maw kan lak ding maw, asilole ih thler in saw ti vek thu vek fang khin tui Trinity kha ruattu an um. Cunah hi vek hi, hi kawhhran sung khalah siseh, ih Trinity kha thuk tui kan buaipi ding si lo. Ziangahtile Laimi lakah hin Trinity a pom lotu tete an um hnuai hnih le hnu le ih kan rel leh ding kawhhran thuanthu in. Cuvek tikah khin kha vek an ruah tikah khin kimi khin ih ka hnak in doh seh ti cunah ka lo sawm duh ciang si ti le hi Trinity timi thumkom Pathian a sinak hi sim zo vekin thuk zetin le cule cipciar zetin minung thluak ih, ti cun a felfai rori a zahzah in ti zawng tla cun kan thei thluh lo ding nain Bible ih in phuansak langzat kan theih lo si ahcun rundamnak gospel thuthang ṭha khal khi zik tuak zet ih theih a theih lo ti khi ih ka rel duh ih rualpi pawl in te in lungkimpi pei maw ka thei lo, in lungkimpi ka zum ih ziangahtile thuthang ṭha kan timi gospel hi kan Bible ih a laimuril si. Cuih thuthang ṭha cu Trinity zum lo khin fiang theih lo si, ziangahtile thumthlak Pathian hnaṭuan si. Cule Bible sung ih poimaw zet kan hmuh lemi cu worship a si. Pathian biaknak kan timi khal hi thumthlak Pathian thaw khin si cio thluh an si ka ti pei cu maw, Pathian biakkhawmnak kan timi. Cunah khin tui thuthang ṭha kan phuanmi si, Pathian biakkhawmnak kan timi pawl hi Trinity thu Bible in phuan langsak zat, ziangmaw zat te tal felfai te thei lo hrangah in cun, a ngah lo lo ruangah a poimawh tuk lawmam. Jesuh Khrih hi Pathian a si maw si lo? Jesuh Khrih hi minung te a si maw si lo maw, minung vek a lang men ti vek tluk thawkin Trinity khi a poimawh a thupi ti khi uar zetin run rel ka duh ka ti pei cu maw? Cumi te ka run bet duh, lungawi. Si, na ṭongmi vun lo bet in ka lungkim zet. Tui kannih ih san, kan pa le san kan ti ke maw, kan vun hmuh ban cin ka ti ke. Cumi ah hin kawhhran ih zirh awknak in siseh, a camp, a crusade zawng khal in siseh, thumkom Pathian thu zirhnak ti vek tla hi cu ka hmuhmi a rak mal ruangah tla si men thei nain ka rak hmu dah ngelkher ṭheu lo. Voi tampi ah. Ka thei ve lo. Ka rak thei dah ngelkher lo. Rundamnak thu ti hi thupiter dingmi khal a si. Korin sung khalah first important ti a si cuti. Asinain ngaite kan ti ahcun khami first important, a thupi bikmi a si nain a hmaisa bik a si lo ti kan ti theinak a um. Kha neta a rung fiang vivo ding tui a siar chat ti vekin maw? Thumkom Pathian thu kan zir ding tikah, lo le khatlam zawngin rundamnak thu kan zir ding tikah, thumkom Pathian thu kan feng le kan rundamnak ih a mawinak a lang ding. Ziangah so mi tam tuk rundam ka si zo ti si in Pathian thu ih mawinak hmu thiam cuang lo, halnak nei thei cuang lo kan sinak ih a za a za cu ka ti lo nain a ruangah tampi cu thumkom Pathian a sinak le cuih thumkom Pathian a sinak thawng ih kan rundamnak a famkimnak kha kan thei cih ngah lo ruangah a si. Cu a si, Sia Thangthang ka run zom tuk ih, thumkom Pathian thu ṭha tein thei lo in rundamnak thu ziak thluak zetin ti theih ngah theih lo. Curuangah thumkom Pathian thu kan study ding tikah, mitute tuan khalah Sia Richard in a run ti ih, mi hrekkhat in Pathian thu an zir thawk tikah khin a bikin tui kan san ah secular lam pawl ih in donak thu ihsin siseh, reasoning ihsin siseh, Pathian vun hawl tikah, ziang so Pathian hi a si? What is God ti tikah, sersiamnak in khi, oh, okay, Pathian sersiamtu a si. Curuangah, ziangtinkim sersiamtu cu biaktlak a si. Oh, ti zawng fangin khin Pathian thu hi kan thawh tikah khin, cuti si le sersiamtu Pathian cu in sersiamnak thawn lawng Pathian a si dingah cun, Pathian a si dingah in ṭul viak kha a si thlang cu. Cu viak Pathian cu a tenau tuk. Cun thumkom Pathian thu kan zoh ding tikah sersiam hlan hmuahhmuah khal ih a rak si zomi Pathian ih Pa sinak kan thawh ringring ṭul. Cumi Pa ih sinak kan thawh lawngah khai Fapa le Thlarau Thianghlim a rung fiang ding ih cui thumkommi sung ihsi in ziangtinkim sersiamnak le ziangtinkim rundamnak a rung famkim dan kha mawi zetin khan a rung lang thei leh sangmi a si. Tiah cumi cu ka run bet tammi a si ih, Pathian thu ih kan zir tikah tui ti vekin Sia Zom khal ih Bible bung ca run sim ih kan minung ih ruahnak in thawk lo in Ca Thianghlim ih phuannak khan kan thawk ringring a ṭul timi kha maw? Ti ka van bet ke cu. Pathian phuan lonak in a thawk ih kan milai khuaruahnak in bawmmi a si, reason in assist mi a si kha, reason kha ra hmaisa ta lo timi kha. Ti ziangahtile Sia Salom ih tu ah fiang zet a rel ih minung van reason ding sila, zianghman sersiam a si ding sila reason thei ding sila maw? Ziangahtile nang zianghman sersiammi um hlan cu um zomi a si cu. Curuang khan kha cumi um zomi kha rung phuan lo, cuti ti ruangah khan kha sersiammi pawl in bawm lo tinak si lo in bawm ko nain a hmaisa sawn cu amah kha rung phuang lo a si. Cu Genesis bung 1 hi thupi tuk a ti ṭheu mi kha, ziangahtile in the beginning God, a hramthawk ah Pathian in ti amah mi run biak in rung phuang lo khan kha kan theih theinak si timi te kha ka rung bet duh ih. Khristian ziktluakmi ka ti kei cu Bible viak a zummi, Bible phuan lo awknak a zummi Khristian felfai cun a nungmi Pathian kan bia ih cui Pathian cu Pathian pakhat a si. Cui Pathian pakhat cu Pa, Fa, Thiang Thlarau ti ih thumkom Pathian tiah kan zum ih kan bia. Cui Pa, Fa, Thiang Thlarau Pathian cu Pathian sinak ah bangran ṭheh an si, thuneihnak pawl ti, huham neihnak pawl, ziangtinkim ah bangrep ṭhehmi an si. Cun an danglam awknak cu Pa Pathian ih Pa a sinak, Fapa Pathian ih Fapa a sinak le khai Fapa kha Pa Pathian hnen ihsi a rami, kumkhua ihsi a rami a sinak, cun Thlarau Thianghlim Pathian kha Pa le Fapa hnen ihsin kumkhua ihsi rami a sinak, khai pehzom awknak te kha an danglam awknak um sun a si timi kha tuiṭum ah tlangpi thu in kan simmi a si. Ka vun rel tam le a hnok pang ding ruangah cumi lengah ka bet hrelhmi um si le in run bawm uhla ti. Bible bung cang ka run siar in ka run khar pei cu. Siseh. Korin kuat hnih bung 13 cang 14nak. Hitawkah thumkom Pathian kan hmu. Bawipa Jesuh Khrih Fapa Pathian ih zaangfahnak, Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen. Amen. Amen.